Kaç yıl boyunca devam etmiştir. Artemisya'nın ölümünden sonra da inşaat tamamlanmış ve Mausolos'un mezarı olarak kullanılmıştır. Artemisya'nın da bu mozoleye gömüldüğü tahmin edilmektedir. Mimari özellikleri ve yapının yapısı. Halikarnas mozolesi, hem Yunan hem Mısır hem de Likya mimari unsurlarını bir araya getirerek melez bir tarz ortaya koymuştur. Yaklaşık 45 metre yüksekliğe sahip olan yapı,